Piancil a lian 20, a neu 1 pan 18. Abraham le Abimelek. Mamre panin Negeb gamah Abraham paisuk a, Kadesh le Shur kikal Gerar ah tawlkhat sung a teng hi. Abraham in a zi Sarah pen, "Ka sanggamnu hi," ci hi. Gerar kumpipa Abimelek in mi sawlin Sarah samsak hi. Ahi hangin zanin mang sungah Abimelek kiangah Pasian pai a, ama kiangah, "En in, na laksa numei hangin nang a si ding na hi hi. Bang hang hiam cih leh amah mi khat zi ahi hi," a ci hi. Ahi zongin Abimelek in amah zuan nai lo hi. Tua ahih ciangin amah in, "Topa aw, nang in midikpa that ding na hi hiam? Amah mah in kei kiangah, 'Amah ka sanggamnu ahi hi,' hong ci hi lo ahi hiam? A numei mahmah in zong, 'Amah ka sanggampa ahi hi,' hong ci hi." Tua ahih ciangin lungsim kisuang het loin, "A gamta ka hi a, khial ka kisa kei hi," a ci hi. Tua ciangin Pasian in a mang sungin ama kiangah, "Hi hi, lungsim kisuanna om loin hih bangin na gamtatna thu ka thei a, kei tungah na khialh loh nadingin a hong kempa kei mahmah ka hi hi. Tua ahih ciangin nang amah kong lawngsak kei hi. Tua ahih ciangin tu-in mipa zi pia kik in. Bang hang hiam cih leh amah kamsang khat hi a, amah in nang a dingin thu hong ngetsak ding a, nang na nungta ding hi. Ahi hangin nang in tua numei na piak kik kei leh nang le na mi khempeuh na sih taktak ding uh thei in," a ci hi. Tua ahih ciangin zingsangin Abimelek tho baih a, a nasemte samin hih thute khempeuh amaute kiangah a gen hi. Amaute nak lau mahmah uh hi. Tua ciangin Abimelek in Abraham samin ama kiangah, "Bang hangin ko tungah hong hici gamtat na hi hiam? Kei le ka kumpi gam sungah khialhna lianpi khat nong tut nadingin nang tungah bang khialhna nei ka hi uh hiam? Hih dinga kilawm lo nate kei tungah nong hih hi," a ci hi. Tua ciangin Abimelek in Abraham kiangah, "Hih banga na gamtat nadingin bang ngaihsun na hi hiam?" ci lai hi. Abraham in, "Hih lai munah Pasian zahtakna om het lo hi. Ka zi hangin amaute in kei hong that ding hi, ci-in ngaihsun kha ka hih manin hih bangin a gamta ka hi hi. Tua tham loin a taktakin amah ka sanggamnu mah ahi hi. Pa kikhat, nu tuam ka hi uh a, amah ka tenpih ahi hi. Pasian in ka pa inn panin hong paikhiatsak ciangin ama kiangah, 'Hih pen kei tunga nong hih ding na migitna ahi hi. I paina peuhpeuh ah kei pen ka sanggampa hi, hong ci in,' ka ci hi," a ci hi. Tua ciangin Abimelek in tuu le bawngtalte, sila numei le sila pasalte la-in Abraham pia a, ama tungah a zi Sarah a pia kik hi. Abimelek in, "En in, ka leitang na mai-ah om hi. Nangmah in hoih na sakna munah teng in," a ci hi. Sarah kiangah, "En in, na sanggampa tungah nguntang 1000 ka pia khin hi. Nang tawh a om mite khempeuh mai-ah nangma dikna a kilatna ahi hi. Mi khempeuh mai-ah nang a manin hong kibawl hi," a ci hi. Tua ciangin Abraham in Pasian tungah thu ngen a, Pasian in Abimelek a damsak hi. Amaute in ta a neih theih nadingin a zi le a sila numeite zong a damsak hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Abraham zi Sarah hangin Abimelek innkuan naubu khempeuh khakcipsak khin hi.